Lads. I'm your DJ. No nii, ma olen nüüd ööklubi Factory tagahoovis ja kohe lähme vaatame, mida tehakse siin köögipoole peal ja baarides ja üleüldse, mida sööb ja mida joob Brennan Hart. Let's go! Lava on juba peaaegu, et valmis, kohe viimased punnistused siin. Ma läks üles veel kolle. Cause I've been working like a slave, creeping towards the weekend. Juba valmis ja kilekoti sees. Oi, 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 nagu jõulukingitused. When I say Brennan, you say Hart!